muri bankobu afise yo konti iyo konti iriko imiliyoni amajana 600 sa miliyoni icemeza yuko afise yo konti niki ariho bordero ngaha bayifise ngo murayibona byose ari yo kuri bankobu turara Mama ibiki Chisha hayo Ferdina Mama bwangu ndi ibyo bintu nibyo Yo Oya Yarutiye 100 millions Nasabye Ibi nibyo ibyo ni gwana niki wanyu Muta ibintu nibyo cyangwa impapuro gusa yandikiye tera nibyo turaza ibi ni iki tubona izi mpamvu zose yo iyi ni inzu parcelle yo muri Rongero Muta iyi myaka yose maze muri nonzo ambwira ngo reka mutama yapanze yari incabwenge ujya reka narabuze umugenzi anababaye nawe nibyo turabiza nibyo bindi Muta undi turatunze mama sinari bwabahe byose ko mucemo mumugumuka oya c'est pas possible non c'est pas possible oya nukuruma ni ibintu sivyo oya nukuri oya tarakwasubira mu iryo zina ana we canke bihenze ibintu bikuyehe ubikuyehe wewe mwebwe mwemera mutemera abwe nimwemera mutemera je ntimumbaze ndabashikirije ibyo Muta naho ranjera nigera ndabijera byose ushatse kumbwira Muta ubuzima bwose twe tubayemwo Muta akaba afise ibintu bingana gucyoye none naraho yabitwara narasho tuyibura Muta ngira bibaze yuko ibintu twe tubayemwo atavyo Muta narasho jewe nagwa uyu mwana kuva tangura ishuri nta namahera yikara muri umusi numwe yigeze muri hira akaba ari umutunzi ngara gucyo umugwiza tunga karuhari Muta ibi bintu byose ugiye kurongo muri uwo mwanya kubera apfuye nari kubigumana ngo bimariye hari ibintu Muta ndibuka nabuze rasyo urumva nabuze rasyo ngiye man nari naramuhanuye ariko niko atumva gusa ndibuka nabura rasyo tutogosha ibijumbu by'amaganga bakaba ibyo tutarira Muta nkagwara nagira cyo nkagwara nkabona paracetamol Muta nkabona paracetamol nkamubwira akashambwira umviriza rero ndababwira ni murembe ntakunda jewe umviriza jewe kwizina ry'Imana yanje jewe izina ry'Imana Muta jewe sishobora kukugira ikintu hawe sishobora kukuzura abantu rega ni muri imfuvyi mada agenda gushikirize Muta ibi bintu byose ibi ni iby'iwawe numva umengo n'umutima uvuye agahinda wumva nuzu umubabaro ibi ni iby'iwawe icyo mwabuze cyose kiri ngaha ibyo mwabuze by'imyaka yose biri ngaha nakaredo shekirimo ngaha indani arakabona agiye Muta iyumviye umwana wanje ubuzima yarezwemo ubuzima ugoye Muta ibaze umwana akamara indwi yose yicaye hano muhira twabuze Minerval Muta afise ibintu bingana gutya kandi rero mukabandanya murira akazuka je ntimumbaze
muta ntituko turera kubera yapfuye ntituko turera kubera yapfuye ahubwo Imana irakoze Mana uri mu ijuru unkorera ibintu bikomeye kubona yarapfuye muta aramuzi disuku kuvuga ngo nuko tubabaye ngo yarapfuye ahubwo mbabajwe n'agahinda n'ubuzima twabayemo ugusegereze kandi dufise umugabo ni mwihangane rero ibyo nababwira mwumvise akazuka je ntimumbaze muta ntakazuka aragapfa iyumvire umwana wanje akagwara akabura n'amahera y'umuti afise se uwo afise impamvu n'ibiki apangishije ku kwezi bamuha nkamubaza akora muta urazi gituma yatunze cyane gutya yari umugumu watari muta si urugumu muta ubu icyo mbonye cyo si urugumu yamambwira ngo ntiyarakeneye ko abyara umwana w'umukobwa ngo yarakeneye umwana w'umuhungu ubu niho mbonye yuko ubwenge bwe bwamubwiye yuko umwana w'umukobwa atari umwana w'umukobwa adashobora gutora na se ariko muta ndashaka guhindura ibintu bimvira abantu ndabihindure umwana ndamugira igitangaza umwana je afise indoto nyinshi cyane ariko muri zo zose nta nimwe nabona ko azoshikana kuko nabona ko atabugiye ufise wo kumwigisha ngo agere hashaka imihangane urakoze cyane urakoze muta urakoze cyane ikintu nkoreye sofa nacibagiye unkoreye ikintu sinzi ko nabikubwira gusa tugiye kwicara n'umukobwa wanje ndazi ko tugiye tuzokurondera ikintu gishimishije tuguha nk'agashimwe kuko utweretse sinovuga ngo n'ubugenza ahubwo urenze n'umuvukanye ibintu nkoreye sinzi ingero bikubwira kuko iya Burundi muntu utatinya Imana canke udafise umutima nk'ufise muta ino saha ibintu ntavyo biko gutuzaniye kandi nkanje ntavyo narinze bantemutse mwigore ngo mubwire iki ngo mundondere ibyo mundonderera je ndashimira Imana gusa ndashima kubona Imana yampaye umutima nk'uyu muta ngomba Imana tunatanga ubuzima bushasha ndagufite ikintu genda mu cumbi wanje utore ikintu cyose cyakwawe utore n'ishesheta n'ishesheta mubingabire utore ikintu cyakwawe kigarindira gato utore ikintu nayo chapa yakunda kwambara ufate album y'amafoto ikintu cyose najye amafoto yose amanitse mu cumba uyamanure utwara turire hanze sinkeneye ko muri nonzo subira kumva kamoto kiwe sinkeneye no kusura kumwumva shaka dutanguruza bushasha umwana ndamungike hanze tuyeho ubuzima bwiza dutanguruza bushasha tumwibagire umwana wanditse shaka no kwazosha kumwibuka yuko yigeze abaho muri nzo nozo shaka ndamufuti ndamusibanganye ku buryo na kamoto kiwe tuzo kumva aho mufuta byose ibyo mufuta byose sinzi ko bizokunda ugiye mukiyenda ngo uko murafuta ibyo mufuta injini gashi azazari muzimu hamacha abaga bereka koze gutanga Nene mama makuru meza wakamwe mwari kose ni meza shyaje kuko naranda kubona n'uyu munsi biratandukanye hari ibintu mbora umengo hewe akamwe mufise uyu munsi karamara mbega ndakubaza izo nkuru numva abantu bavuga ahantu hose mu quartier hehe nimva bavuga nibyo cyangwa sibyo ngo iki hewe ashnaho wamishije ntubimbarire nturenze ko kwibariza numva ngo umugabo wawe yapfuye afise itunga ritagira uko ringana nakabigase kwa nakeza reka nakeza mbere yigushije warabimbariye narabigushije ko numva abantu babivuga urabona cyo ku mugoroba ejo ku mugoroba nabimenye niho nabimenye ejo nukuri kwimanda kurahi ejo urabona cyo ku mugoroba ejo ku mugoroba wa mugenzi wanyakwigendera yaje ngaha ayi n'ibitabo nyabuye ndavuga uyu muntu yaronse akazi ko gutera
yatembereze amatangazo yaraza mbura ibyo ari byo hewe erega aca atangura kumbwira ngo burya rero ngo umugabo wawe ngo yari afise amatungo ngo yari afise ingoma hera ngo rero umutunzi yari umubwiza atunga ndamuranda twatwenga ndiko n'umukobwa wanje ndavuga ati muta wewe burya rero je ico mbona wagize ihungabana kuva aho mugenzi wapfuye ngo ya erega iyi myaka yose tubaye wani imyaka yose iyi nzu nicayemwo ahaye waruzi ko ari iwacu aha twicaye aha ni wacu oya ushaka kunyumviriza mana yanjye niba kunoze kwereka zo mu cyumba iyi nzu aha twicayemwo ni iwacu iyi myaka yose yayiriha yambwira yuko avuye kwiriha umaraye vuye kuriya niye nanga musarasyo yacamara kwezi yambwira ngo narisha inzu ibisigaye byose muzimenya niko yambwira hewe abimbwiye ndavuga ati umutamara gwaye umukobwa wanje yaramutweza ararasha ngo mama uye kwagwaye mu mutwe ahubwo ngo yasaze erega sivyo byonyene afise parcelle za rohero zitanu za rohero za quartier miliware hose hewe amaparcelle kandi harimo n'abapangayi si wiwe cyangwa ngira ngo bamubikije abantu bavuze ati urazurandabira ziwe bwite agaba akaganza nivyo byonyene umpanda ibiraro n'abari biraro n'abari intumbaze ahantu hatungiye inka habiri harimo inka zirenga 100 ahantu hamwe nanje nino sasa ndaja kuharaba kuko nuno sanda carota umengo ni mu ndoto nifuza no kuzivamo ingene umwana wawe yifuza amata yayabona kumenga abonye ikirezi kumbe hariho amararo y'inka ndaheza mbega uratangara kutumva yuko afise ibi bikabye bitwara amakara bitatu mwibarabara uravyumva ibikamyo ibi bitwara amakara byakora ruguru yazaniye ibikamyo none nawe uraraba neza uyu mugabo ntaba ariko araguta mu rudubi impapuro urumva ibintu byose byanditswe si ibintu byo kuvuga ngo ni manyanga no kwa hoteli byagiyeyo numva ari ibintu biri mu mategeko bizwi yuko ari vyiwiwe atima kararuhutse uranyumva hewe nambabona ko hoteli yaragiyeyo ukabona simatire ko ari we amazina ari we yasi angahe ava za Gitega ziza za Ngozi icyumbuye byo rambike rero ico wabuze muri Kirona hewe weje nakoze ndayiwe nakoze nabyo umukobwa wanje agende mu cyumba atore n'ishesheti ryujya mugabo urumva igice cyose mugabo n'amafoto namanuye ari mu makadre yose ndamanura twaraturiye kugira tumwibagire tumufite mu buzima bwacu dutanga ubuzima bushasha mwatuririye iyo nyuma y'urugo umunyota mwara oyoye n'umunsi mu gitondo twawutwaye muri tareka yo twawutaye twawutanga reka urabizi ko jewe nansi umuntu ngavuga ati namba mutayoye muyore ntazoze n'umuyaga ngo utumure ngo kahave kashika no mu nzu ngo yo hewe narugaye amadirisha yose n'imiryango turaturira ahubwo akaramuka apfuye ntacyo yari amaze kunyota twara muri tareka ati yo bakabaraho yari gisigo cy'umugabo nibutse ubuzima nabereye n'ingaha muri none mwene mama aha nanje fise biri impande ndaryohewe niyo nkuru ndazi ko umugabo wafunzwe nego urabizi ko amategeko yari mu mpimba ubu rero genda wicare urondere akazi ukokora urondere ikintu wodandaza ndetse ndaguha amahera kuri konti hari imiliyoni amajana 600 turahiriwe duhishije imiliyoni amajana 600 amajana 600 uzoga bukaganza wewe wahora uburana amahera ngiye mu ndayimesa mwijoro ukayambara mu gitondo nkanikira cyangwa mu gitondo kugira ngo usabone sohotse nsayangana gusa imana ikura ku cyobo hari gihe nicara ubwira wambara igitenge nk'abandi wambara ibaze nk'abandi ubisige nk'abandi use neza cyambere shaka mbanze nkuturere
kamyo yose byose twandikira amasezerano bishasha nabo babifise byose bigende ku murongo ngende ndabe izo nka zose ndabishe ku murongo mvugane na jera wavyumva byose bice ku murongo hama wewe genda wicare urondera ikintu wokora wodandaza umutahe wari wo wose ucuza ndaguha amahera tubeho ubuzima bwiza imyaka twihangaye he kugenda guca nuko kwimana hajya kuvuga ati uwitonza amira ibinoze ndakubaze rero ndaryohewe niyo nkuru mbari hama ikindi naco wa mutoyi wacu jariya nawe imeze gute ivyiwe nawe urazi yuko bitoroshe bigeze ivyiwe yani wowe unkuye zana nkuye unkuye nkungaho umpereye hasi unsubije n'inyuma ntakubesha ivyiwe sinshaka no kuvyumva kubera mutoyi wanje yananiye byarabandanije naragiye hariya agiye wakiyagiye bike bintu biba tukumva amatwi tukagira gute avuga ibintu bitavuga hewe niwe hano uyu mugabo wiwe wicaye mana dusanga yamubwiye yuko atamukuye muri iryanzu atagishoboka turago mugabo yicaye nawe cyane intoki ziwe naragiye ambwira ngo uwo nyina yinyemereye ngo jewe nanje kumurera nimba y'umuyanya hewe yanyisha uramuka ayi umwana areze jewe ku biro by'iwanje yangira ngo izo ntezi zamutera ngo ndakubaha hewe umunwa narawufunze ndashona navuze namubwiye ati ehe ndakaravye bitupfanike na kimwe ndagukaravye ndaguciye ku mazi wewe ntukiriho mu isi y'abazima mu ruhande rw'iwanje nakwibagiye